alo ia sa nei mo tafao filo inga o tupu ma le tae au na se nofo ai le vai loa na ua mo i wha ilo le manamua e le tamo le ala taua au le so o le ua ta ui pa ia ma au i manu na mauta nei sula sunga e tai o sa minga no sunga fiteri ka motu lau fionga i le komsina le mamalu le pulenga kia hoi lau fionga i le sui komsina o sui whainga malu pulenga le tanga lunga malu members of the diplomatic corps pa angan tanga lunga le lengfal pui pui ma le ola toi fuatain le tapua inga a inga wo mai masanga o tatou whaatasi ni ta eo tulou lava o le aso nei ua whaau ina ai o tau e a vea mamalu o le malu fau o le malu e tau ave ina nafa o le inta mai tai leo whapui pui ma le ola toi fuatain ia auto mantua le lei o tau tiute e tāua le malo Samoa wa malu ya oe a inga e malu ya te oe nu mai ka le sia ai le ngata i le o pui pui inga fo ia tangata anu o isi atunu o lo wha pēa o na rea Samoa ma te nuku e au mau ai ma tautua ai fo i mga alu ai e le i whaingo fie le awala sa to wasa ina mai le nei sifuru fitu wa yaso o le mea mau tinoa lava sa tinga ina le mawhau ma tino awa o lea o titari tonu o le vea ai ma malu o le malu e leo se ngā luenga whaingo fie e mau tinoa lava e tinga ina au tu ato le nei tinga ina o lo ta oto mai e se ngā luenga taua e te whaia mo tangata uma o Samoa o le fesili o le ale ngā luenga o lau ngā luenga e malutia ai e pui pui ai e saunga le nuai tangata o le atunu o tau foi e wha malusia tu la fono i ona taatianga wha pepolo inga le wha sinonga o le ala lea o tūlanga ese o lo tiuti mai amata mai lawa ina ua mai au na e tauto te whaia ngā luenga uma ua e tauto ai ma le wha maona o lona winga e tuni matai au tau ngai o inga po tale whai ngai mala o tau tonga sa whai ai mese lawa e wha atino ngā luenga e a fia ai ai a te tau o tangata mta upu ese sulu whai mai e tangata o le tangata i le tanga luenga o te whamanatu atu i le tau tonga o lo tau tonga whai tō tasia na tau tō ia Samoa ia matou e tau tō hoi le atua e te whatino ina o tiuti e tu sai maala o tu la funu ma le moni ma le whamaoni o ngalo le atua e whatino ina o ngalui i le tau tonga la e te le lafi lua i tua o le si leo na oe tō tasi na e tau tō ma o te whamanatu atu tu langa le au tō o le mea lea e whaatau ai me yaso ma le neitai au ia mionga tau loa o leo uma ona ua uma ia te utau ia tūlanga tau loa nei o lona winga e leo ni ngā luenga whaingofie tō te whiangai ma whaingatā ai whaingofie fōi o lona a whaingofie fōi o lona winga o lo tūmau pēa ma tupu le whatu ma le toto i o tātou tua a o le whaavai mausali fo i lea o le malo tuto o tasi o Samoa whaavai le tua Samoa o te talitonu fo i o le whaamoe moe ma whaatua tua i lea tua i le whaatino ino o ia ngā luenga o se mea iau lava o le whaamau mua a wā i whaatua tua i lea tua o tamu whainga le ngā luenga o le mea lea o le wala wino o e leo se ngā luenga e tau lava na o le maua ai o sautupi pe tau langi fo i lo tangata o le malu o le malu o lo fa nga ina fo i o le malusi anga o tu ina atu ia te e so ona fa ia i lo wala uina ai o le wala uina o e le tua e a vea i le matanga luenga o leo palpui pui ma le ola tu e futai e te tau tua ia Samoa mo ntangata o lona uina e te tau ana whaatau o mua lau tau tua lea e tali atu i mana onga o tangata lau tele e asu le whai atu i le tanga luenga mo so se fiso soani
ia manu te leina le alo atu o tau o leo fau, whaatino ina, o tiu te tōwhia. Ia whai sau ngā luenga ina ia whaaria atili aile, pai ila atili aile, ngoa o le matanga luenga. Ma ia whai ma le lotu toa, ma le awa whatawhata, ma alofa i tangata. E leo le alofa i te whai aile au wala se, au le alofa i te tausi ei ma le whaamaoni au tiu te tauave. Pa ia o aina o mawhai o na tātou mawina le nei whaamoe ma aloa le tāpua i matatalo. Awa o alom whāna o ofo ina soifua e au o ngā ilo tātou mālo. Au fionga le konsina ma le malo le tangaluenga ma alo le onsai. Wha malo atu fo i le mai le ngā mo suinga le lei. E wha le lei ina ia le au nanga le tangaluenga o leo e mese le whalpupui. O tosi suinga i le langa nei e le talia mawhie. O na suinga e sui atoai le awala sa tātou whaatino masani mai tut. Ia ai tau whai i suinga ina ia wha lea tili tato au au nanga. E mo per marosa o altau tua ina o sa momo tangata ma ia moa se sa moa sa ma le mbu so i fua ma ia manuia. Reverend Federico Moto, Commissioner, the Executive, the Deputy Ombudsman, members of Chief Executives from government ministries, members of the Diplomatic Corps, family, friends, and everyone who is present here this morning. I thank you all for your presence here this morning. We've all come together to celebrate this monumental occasion in the lives of each and every one of these police graduates. Today marks the beginning of their lives serving in the police force. It's an honorable profession. It's an important one, and also a very dangerous one. We pray for their success in enforcement of the law and protecting us and our properties. We pray that they will abide by their oaths and serve in the police force in accordance with the law and in accordance with the will of God. We thank their families and congratulate their families for supporting them, and in supporting them they have become men and women officers of the police force. To the members of the diplomatic corps who are all here today, on behalf of the Samoan government, I extend to you our most sincere gratitude for all the support you have given us, not only in material, but also in human training. Thank you very much for your support. We will not be able to deliver a service by our law enforcement and by our prisons and correction services without your support. I thank everybody who's here this morning, and we celebrate together the achievement of these young men and women. So forth.